Oke guys, ketemu lagi bersama saya Painam 9. Di video kali ini kita akan melakukan unboxing satu paket ini ya guys. Ini adalah satu paket darinya. Oh yaudah, kita langsung unboxing aja, nggak penting dari siapa, yang penting kita unboxing aja. Oke. Nah, ini adalah satu buah pedal darinya KF Kak Fisher. Ini adalah pedal sepeda ya guys. Ini bisa quick release kalau tidak salah. Langsung kita unboxing saja. Tampilannya seperti ini ya guys, cukup minimalis. Ini depannya sini sudah terlihat, ini ada dua buah pedal warna merah. Di sini juga tulisannya pedal. Tipenya yang seperti ini tidak ada spesifikasinya, tidak berconteng. Belakangnya seperti ini, sampingnya juga nggak ada keterangan. Udah, langsung kita buka aja. Jadi ini adalah berwarna merah ya guys. Ini tipenya quick release, katanya sih bearing. Oh, lumayan launcher juga nih, walaupun nggak loncer-loncer amat, tapi lumayan dengan harga kisaran 150-an ya guys. Nah, ini udah lumayan launcher nih. Oke, ini yang sebelah kiri atau kanan nih guys, atau sama. Ini bahannya alloy ya guys. Ini sama. Ini kita mendapatkan kuncinya, kunci stoppernya nih sama ini sama ring. Ada kunci stoppernya 2 sama ring ada 2. Oke. Untuk penggunaannya ini seperti ini ya guys. Tinggal ditarik. Oh, ini mana sih? Nah, udah bisa dilepas nih. Nah, seperti itu. Jadi ini kita pasang di sepedanya nanti. Oke, cukup keren sih tampilannya. Ini juga ada gripnya. Grip anti slipnya. Ini juga materialnya dari alloy. Oke, dalamnya ini ada pelor kayak gitu ya guys. Ini untuk mengunci ini biar mulus. Untuk masangnya juga seperti ini guys, tinggal ditarik, masukin, terus lepas lagi. Nah, sistemnya seperti itu. Oke, langsung kita pasang aja guys. Oke, sekarang kita lakukan pemasangan ya guys. Ini pedalnya udah goyang nih. Nah, itu kan, jadi harus saya ganti. Ini adalah pedal lipat tipenya, dorong seperti kayak gini. Jadi karena sudah rusak, kita ganti dulu. Sekarang kita lepas dulu pedal yang ini ya guys. Ini pakai kunci 15. Ya ini 15. Kita putar aja dulu. Nah, ini sudah lepas. Sekarang kita masukin ini ya guys. Kita ambil bagian ininya aja, kita lepasin. Nah, kita pasang, kita masukin ringnya dulu. Kemudian jatuh. Dan tinggal kita masukkan. Kita pakai kunci. Ada kunciku ini ketebalan ya guys. Jadi oke, pokoknya seperti itu ya guys. Ini harus dikencengin dulu, berhubung kunci aku ini ketebalan, jadi harus yang tipis ya guys. Kunci 15 nya aku biarin kayak gini aja. Untuk pemasangannya tinggal dorong seperti ini ya guys. Dorong, masukin, dorong. Kok nggak bisa masuk nih? Oh udah. Sorry, udah seperti ini guys. Nah, pemasangannya seperti ini. Oke, sekarang kita pasang satunya lagi. Oh ya,
Untuk kunci agar nggak kebuka ini ya guys, kita kunci agar tidak terbuka secara kayak gini, ketendang atau mudah dibuka, jadi kita kunci dengan ini. Nah seperti ini guys, jadi dia nggak bisa dibuka nih guys, tertahan. Oke, mungkin seperti itu. Sekarang kita masukin yang bagian kirinya lagi. Sebenarnya yang bagian kiri ini nggak ada masalah ya guys, ini nggak goyang juga masih bagus. Tapi nggak lucu kan kalau kita ganti cuma satu aja. Jadi kita ganti dua-duanya, kita lepasin dulu. Oke, terlepas. Kirim. Cara masangnya cukup mudah ya guys. Lepasin lagi. Oke, kurang lebih seperti itu. Ini tinggal kita dorong, set, udah selesai. Nah, ini keloncerannya nggak terlalu loncer sih, cuman lumayan lah. Jadi untuk tampilan keseluruhannya seperti ini ya guys. Ini udah nancep di sepeda kiri dan kanan. Jadi berbeda sih tampilannya seperti ini. Oh, cukup keren juga, ada ornamen merah-merahnya. Dan untuk tipenya berbeda ya guys, kayak nggak full gitu. Jadi rada-rada unik gitu sih. Lucu-lucu menurut saya, lucu. Oke, mungkin cukup itu video kali ini. Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa like, comment, dan subscribe ya guys. Bye.